Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov qab los ntsib ib tsoom saib txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuj yog lub 2 hlis ntuj vas thib 2, xyoo 2022. Hnub no yog hnub Wednesday los yog hnub vas phuv. Sij hawm tam sim no yog 4 moos yav tsaus ntuj. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, xws li kuj muaj ib ob tug phooj ywg kuj hais tias xav pom kuv lub tsev thiab, yog li ntawd kom kuv tso kuv lub tsev rau sawv daws saib no. Yog li ntawd ib tsoom saib txhua leej txhua tus nej ho txhob xav li cas thiab. Kuv yuav tso rau tus neeg uas nws ho tsis tau pom es nws ho yuav pom. Yog li ntawd koj tus twb pom los yog koj tus tab tom saib los koj ho txhob xav li cas rau kuv. Ntawm no yog kuv lub tsev uas tab tom los rau nraum zoov yuav nkag mus rau hauv tsev. Lub tsev no kuv yuav yog 340 phav, yog nyiaj dollar, nyob rau Brooklyn Park, Minnesota, teb chaws Amelikas. Ntawm koj pom ntawm lub qhov rooj sab laug ntawm no yog lub qhov rooj mus rau nraum garage, ho lub closet no yog lub closet rau khaus. Tus taw ntaiv phab xis ntawm no yog tus taw ntaiv nce mus rau saum lub tsev saum xab ob, ho sab ib ntawm no yog tus taw ntaiv nqis mus rau hauv xab ob los yog xab nyob rau hauv qab daus. Yog li ib tsoom saib txhua leej txhua tus, koj ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Lub tsev no muaj plaub hoob pw, ob lub hoob nab, ob hoob pw nyob rau xab saud, ob hoob pw nyob rau xab hauv, ib lub hoob nab nyob saud, ib lub hoob nab nyob sab hauv. Hauv no yog ib hoob pw. Hoob pw no kuv lam muab lub nyuag txaj no coj los txawb ua daug dig rau tej thaum muaj qhua tuaj, qhua ho tau pw. Dhau qhov no mus ho yog mus rau tom hoob nyob nyob rau sab hauv. Kuv yuav coj peb mus saib lub hoob nab, lub no lub hoob nab nyob rau sab hauv. Ntawm koj pom no yog lub hoob nab. Los rau sab nraum no kuj yog ob hoob txaj pw nyob rau ob sab tom no. Tom no yog hoob nyob, kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab tom hoob nyob tom no. Tom no yog hoob nyob nyob rau hauv xab ib los yog nyob rau hauv xab sab hauv. Kuv yog ib tug neeg kuv nyiam nyiam zoo, nyiam nyiam zoo nkauj nyiam huv, ces kuv pheej yuav tej neeg no coj los dai rau, los yog yuav duab yuav ntxuam, yuav paj coj los tso rau. Sab nram no yog hoob nyob thiab kuv muab sofa coj los tso rau. Sab nram no kuv tsis tshua los, ntev ntev li los ib zaug, lam los tej lub sij hawm yus xyeej xyeej los yog tias lam los nyob kom sov tsev rau hauv no xwb. Feem ntau kuv yeej tsis tshua los rau hauv no. Tiam sis tsis tau txhais hais tias tsis los hauv no es nws zoo li cas. Hauv no yeej zoo zoo kawg tab sis mas vim yog yus noj haus kev nyob txaj chaw pw nyob rau xab saud ces yus yuav nyob xab saud ntau dua. Dhau qhov no lawm, kuv yuav rov qab coj peb nce mus rau xab saud. Xab saud yog hoob nyob, chaw ua noj ua haus, chaw pw nyob rau xab saud lawm. Txawm pw rau hauv no los yeej tau kawg tab sis yus ho xav tias yus chaw noj haus nyob rau saud ces yus pw saud ntshe yuav yooj yim dua, ces yus pheej pw saud ntau xwb. Li ntawm koj pom ntawm no yog tus taw ntaiv nce mus rau saud. Ncaj ncaj ntawm koj pom qhov no mus rau tod yog lub qhov rooj loj tawm mus rau sab nraum zoov. Lub qhov rooj phab xis koj pom ntawd yog lub qhov rooj mus rau nraum hoob kaw tsheb los yog hoob garage. Ntawm no yog lub qhov rooj tawm mus rau nraum zoov. Ntawm tus taw ntaiv koj pom no yog tus taw ntaiv nce mus rau saum hoob nyob los yog xab sab saud. Lub tsev no tus nqi yog 340 phav, nyuam qhuav ua ntaub ntawv thiab tiav tag nrho tau thaum lub 12 hlis tag nrho los no xwb. Nyuam qhuav los tau nyob tau li ib ob hlis no xwb, thiaj li los tsim muaj rooj muaj tog, muaj txaj chaw ib puas tsav yam rau ntawm no. Kuv los tsim tej rooj tej rog, tej txaj tej chaw, tej TV, tej nyuag duab nyuag ub nyuag no, ces twb tag ze li 10 phav tawm lawm thiab. Ua li kuv hais ntawd, kuv yog ib tug neeg kuv nyiam zoo nyiam huv, ces kuv pheej yuav paj yuav duab yuav ub yuav no coj los tso rau hauv vaj hauv tsev li koj pom ntawm no. Los tsim los yuav tej niag txaj chaw tej niag rooj tog xov fam no ces twb tag li ntawm 10 phav tawm dollar lawm thiab, mas kuj yog kiv kawg nkaus li. Yog yus txhob nyiam nyiam thiab yus txhob yog ib tug neeg nyiam zoo nyiam huv ces yus twb tsis xav tsim tej no vim qhov tias koj tsim tej no los yog nyiaj yog txiaj xwb xwb li. Dhau qhov no kuj coj peb mus rau tom lub kitchen los yog tom chaw ua noj ua haus. Ntawm no kuj yog lub xeej los yog lub dab ntxuav tais diav nyob rau sab xis koj pom ntawm no. Pem no yog lub qhov cub ua noj ua haus. Lub qhov cub kuj yog ib lub qhov cub loj zoo nkauj kawg nkaus li, ua noj ua haus yooj yim. Lub rooj no los lawv kuj ua txawb kiag rau hauv nruab nrab qhov no. Li kuv hais kuv kuj nyiam nyiam paj nyiam ub nyiam no ces kuv txhob txwm yuav tej niag paj no coj los txawb rau hauv no, tso tej txiv hmab txiv ntoo rau qhov no. Dhau qhov no lawm kuv kuj yuav coj peb mus rau tom hoob txaj pw uas yog kuv hoob txaj kuv pw nyob rau tom no. Ntawm koj pom sab xis ntawm no yog hoob nab, ho sab laug mus rau tom no yog hoob txaj pw. Txaj chaw ces txawb pawg lug zoo li no xwb. Tej txaj, tej rooj, tej tub, ces kuj yuav kiag ib xuv zoo li no los txawb pawg lug rau hauv txaj hauv no. Cov tub cov txaj, cov rooj no los tseem tshiab tshiab xwb, tseem nyuam qhuav los yuav los tsim rau hauv no. Ua li kuv hais, nyuam qhuav los nyob rau ntawm no ces kuj los tsim tej nyuag txaj chaw, tej rooj tog ntau ntau li no. Tej no ces twb los tsim yuav tag li ntawm kaum tawm phav dollar rau hauv no lawm. Rau qhov no kuv coj peb rov qab tawm mus rau sab nraud. Ntawm koj pom lub qhov rooj ntawm no yog mus rau hauv lub hoob nab. los yog lub hoob nab nyob rau sab saud, los yog xab ob. Ntawm koj pom daim ntaub liab thaiv thaiv ntawm no yog dab dej da nyob tod los yog chaw da dej. Txhob txwm muab daim ntaub liab no thaiv rau kom zoo zoo nkauj rau xwb. Kuv rub tom no los rau peb saib, rub puag tom txaj los mus rau puag tom no. Thaum koj muab rub los ces zoo li no. Rau qhov ntawd kuv yuav coj peb mus rau sab nraum zoov. Lub qhov rai no yog lub qhov rai tawm mus rau nraum zoov los yog nraum qab vaj tsib taug nraum npaj yoj. No koj pom tam sim no yog lub lawj los yog lub deck. Lub lawj nyob rau sab nraum no, nraum no lub caij no los los snow ces snow dawb vog li no xwb, yeej tsis tau tawm ib tawm rau sab nraum zoov li. Txawm yog yus yuav tawm los yeej tau kawg, tiam sis mas tsuas yog tias no no yus tsis xav tawm xwb. Kuv los nyob tau ib ob hlis no kuv yeej tsis tau tawm nraum zoov, nraum lub lawj no ib tawm li. Yog koj tsom sab nraum zoov los yog nraum lub lawj tuaj hauv sab hauv tsev nws yuav zoo li no. Qhov no yog qhov tsom li mus rau nraum zoov. Tus taw ntawv no nqis mus rau sab nraud. Lub qhov rooj no yog lub qhov rooj tawm mus nraum zoov. Ib zaug ntxiv thiab lub qhov rooj sab xis tom koj pom no yog lub qhov rooj tawm mus rau nraum garage tsheb. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, kuv muab tsom tsom li no rau peb txhua leej txhua tus saib xwb. Vam thiab cia siab tias koj tus saib koj yuav tsis xav li cas rau kuv. Dhau qhov no lawm ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis uas koj los caum kuv nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab tias koj yuav tig rov qab los caum kuv nyob rau lwm daim video. Mam rov qab sib ntsib dua, ua tsaug.